Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi bersama aku Suci CM. Kali ini mukbang dengan menu ayam geprek. Terus minumnya sama es teh. Panas gini di luar ya, minum es teh. Kemudian lalapnya sama kol atau gubis. Biar nggak lama-lama, sebelum makan mari kita berdoa dulu. Berdoa mulai. Mari makan teman-teman. Mari kita coba ayam gepreknya. Bismillahirrahmanirrahim. Buat teman-teman yang di rumah yang belum makan, ayo buruan kita makan bareng. Capcus ambil makanan teman-teman di rumah. Kita coba. Tuh, kayaknya sedap. Pakai cabenya. Nih. Bismillah. Goyang. Pesawat lewat. Bukan pesawat ya, helikopter. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dikit aja. Udah pedas banget. Maknyus pakai kita cobain lalapannya nih, datang nggak? Mantep. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Wow, pedas. Pakai lalapan.
Hmm. Manis untuk markotop pedas banget. Pedas. Dulu seger, pedas banget teman-teman. Wow. Lalapan kulit nih kayaknya. Lanjut. Cabai-cabainya. Lanjut. Cabai rawit setan kali ya, pedas banget, tapi enak. Lanjut. Minum lagi. Pedas banget. Wow, lanjut.
Pakai sambal. Pedas. Kepedesan, mejanya sampai miring. Sampai nangis. Nih, gede suapannya. Masuk nggak nih? Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut, dikit lagi sampai bersih. Bismillah. Balik lagi. Nih. Rokok. Ini dulu. Udah banget. Alhamdulillah teman-teman, sudah selesai. Ayam gepreknya enak banget, pedes banget juga, sampai keluar air mata makannya saking pedesnya. Tapi enak banget, jadi nggak bisa, tetap dihajar sampai titik terakhir. Enak banget pokoknya. Buat teman-teman, terima kasih banyak buat yang sudah subscribe dan sudah mendukung channel aku. Terima kasih banyak. Dan buat teman-teman yang baru gabung, jangan lupa like, comment, and subscribe. Karena subscribe itu gratis. Klik tombol yang merah yang di bawah sebelah kiri. Oke, jangan lupa sebelah kiri yang warna merah. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Assalamualaikum. Terima kasih teman-teman.